sané banget wangiang titiang. Punika taler Ida Dané sané saha tresna sihin titiang. Sangkaning asung wara nugraha Ida Sang Hyang Widi Wasa, prasida titiang nyarengin ngamiletin lomba Bulan Bahasa Bali puniki. Inggih, sané mangkin titiang jagi masatua. Mungguing satuan titiang sané mamurda I Lutung tekén I Kekua. Inggih, durusang piarsayang. Nuju sasih kaulu, angin baret, ujan bales. Ditu I Lutung masayuban di betén punyan kayuné. Dingeha I Kekua nyesel iba. Kéné munyiné I Kekua. Bih, Déwa Ratu, masan ujan-ujan kéné, kéweh pesan déwék ngalih amah. Nanging yén makelo-kelo kéné, sinah déwék mati. Saha sambilanga ngetélang yéh mata I Kekua. Peteng lemah sedih kingking. Magaleng-galeng yéh mata. Kéto I Kekua maseselan. Laut I Lutung inget ia tekén tongosé ento. Kabakin jani. Saha ditu tepuka I Kekua. Bih, Déwa Ratu. Berag atebih. Sawiréh ia saja tuna amah. I Lutung ngomong kéné, "Éh, Kekua, ngudiang cai ditu maseselan kanti berag atebih awak cainé? Tuh, awaké nepukin tongos melah, ditu dauh tukad Céngcéngé ada pondok. Ento pondokné I Kaki Prodot. Bulan ané suba liwat, awaké maan liwat kema. Ditu ada abian. Punyan biyuné suba wayah-wayah buahné ento. Mirib jani suba pada nasak-nasak." Kéto munyiné I Lutung. Laut I Kekua, "Pih, prajani, ilang layah basangné I Kekua. Turin sing ia nu sepat. Sawiréh ia lakar maan ngamah biu nasak-nasak." Tur ia masaut kéné, "Aduh, Lutung, yén kéto beneh saja cara munyin cainé. Sakéwala tukadé ento linggah, buina pondoké ento ejuh." Kéngkénang kemu? Kéto Ika kua mamunyi, "Laut." I Lutung masaut, "Béh, ka kua, buron belog saja cai. Duh, kadén cai bisa ngelangi. Yén cai satinut, jalan. Sibarengan kemu ajak dadua." Gandong awaké ngléwatin tukad céngcéngé. Sakéwala, yén suba neked dauh tukad céngcéngé, awaké menék punyan biu. Cai ngoyong di bongkolné. Asik sendiri. Yén maan biu tetelu, awaké ngamah dadua, cai abulih. Kéto munyiné I Lutung. Gelisang satua énggal, majalan ia jani ajak dadua. I Lutung ngénggalang menék di tunduné kekua, sambilanga cengat kejengit. I kekua ngesir pajalané, sawiréh ia dueg ngelangi. Nah, kondén lantas ia kenyel. Saget suba ia nepukin pondok. Kaiter baan abian. Sada nyampe kauh, ngenah ada punyan biu. Ditu lantas I Lutung macebur uling tundun I Kekua. Laut ia natasang i kaki prodong. Nanging i kaki prodong tuara ada ngenah di pondokné. Ditu lantas I Lutung ngénggalang menék punyan biu. I Kekua ngantos betén bongkolné. I Lutung iteh ngamah biu. I Kekua nglengek ngantosang betén sambilanga gelek-gelek. Nanging tuara masih ia banget dong. Ditu lantas I Kekua gedeg basangné saha ia mamunyi kéné, "Ai! Lutung saja iba, buron brengsek cai! To kénkén pasubayan cainé pidan? Koné yén maan biu tetelu, cai ngamah dadua, waké maan bulih." Kéto munyin cainé. Dong jani disubané cai beteg ngamah biu, sing sajan cai inget tekén waké, Tung. Kéto munyin I Kekua. Laut I Lutung masaut kéné sambilanga ngenyek I Kekua. "Eh, Kekua, buron belog saja iba. Né, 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 ada kulit-kulitné dogén amah. Awaké demen ajak isin-isiné." Kéto munyinné I Lutung. Nah, ditu lantas I Kekua marasa tekén ibané kena daya. Majalan jani I Kekua sambilanga ngilangang gedeg basangné. Mengkeb ia betén punyan biuné. I Lutung iteh ia ngamah biu. Sawiréh Ia liang kenehné maan nguluk-nguluk I Kekua. Laut. I Kaki Prodong pesu uling di pondokné sawiréh ningeh munyin bojog cruat-cruet. Ditu lantas nyemak tumbak. Saha adéng-adéng ia majalan ngintip sambilanga mamunyi kéné Kaki Prodong. Bih, né suba I Lutung ngamah biun awaké. Sabilang selid sanja dini ramé munyiné cruat-cruet. Né jani paling melah bakin laut nyemak tumbak saha tumbak, tumbak mati lantas itu. Nah, ditu lantas jemak ka bangkéné, tatada abana ka pondokné I Kaki Prodong. Kéto suba anaké, yén demen nguluk-nguluk timpal, apa buin demen mamaling. Inggih, wénten sakadi